Le pregunto a mi amigo cómo suenan golpes de pádel. ¡Pum! Que si lo ¡Pum! hoy por lo que sea ¡Pum! perder y digo ¡Pop! ¡Pop! ya está instalados en la red. Tiene la copia, disculpe, dinero. ¡Pop! ¡Pum! ¡Pum! Que ha dicho cada volea prácticamente va adentro. El ¡Pum! y Ruiz efectivamente. ¡Pum! Aunque ahora ha llegado. Fu-